Ulufihle, ulufihle usapho lwakho, side siye kuwe, Baba, Ziphe impendulo yakho. Haleluya, amen. Amen. Ungahlala phansi egameni kaYesu Kristu. Haleluya. Amen. Ya, namhlanje nje sothetha nje kambalwa ngento encinci. Haleluya. Amen. Ayona into enkulu. Haleluya. Amen. But kafutshane kambalwa ngegama kaYesu Kristu. Haleluya. Amen. Ndifuna sazi ukuba apha emhlabeni kukhona imfazwe eqhubekayo. Haleluya. Amen. Imfazwe yakhe yaqhubeka ezulwini. Haleluya. Amen. Ithi incwadi yesityhilelo, imfazwe yaqala ezulwini, iingelosi zikaSathana zilwa neengelosi zikaThixo phi? Ezulwini. Ezulwini. Haleluya. Amen. So uba ngaba imfazwe iyakwazi ukuqhubeka ezulwini, kobeka emhlabeni. Hey, Nkosi yam. Haleluya. Amen. So eli gama lithi war lichaza ntoni? Imfazwe. Imfazwe. Haleluya. Amen. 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 So imfazwe yintoni? Yi-war. War. Haleluya. Amen. So funeka siyazi elona loba uzolwa alwele ntoni? Ubomi bakhe. Haleluya. Amen. Bomi babantwana bakho, bomi bakho, bomi befemeli yakho. Amen. Ngoba kukhona ntoni? Imfazwe. Haleluya, amen. Amen. Imfazwe yintoni? Yi-war. War.